Oh, nice. Was ist das? Ein Abgrund, ein tödlicher Abgrund. Ja, ist klar gsi. Luftig Kuss auf der Brücke. Würdest du aufhören? Zwei Stück, die da mit ihren blöden Huren Dinger schießen. So, komm. Ich glaube, jetzt dürfte langsam alles online sein da. Salü miteinander und herzlich willkommen da bei einem weiteren Part von Genshin Compact mit mir, dem Green Jay, und mit in der Party haben wir da doch noch die Schwissladi und dann haben wir noch jetzt muss ich nachschauen, wie du dich jetzt wieder nennst. Ein Little Witch immer Ah ja, genau, voll. Ja, ich kann immer noch da das Veneficia, wo ist purpurfarbig. Siehst du, genau wegen dessen habe ich es gewechselt. Ah, weil okay, du es nicht aussprechen kannst. Genau. Jetzt haben wir da die kleine Hex dabei, da die von der Kassettli, wisst ihr noch? Ah nein, ihr wisst wahrscheinlich alle gar nicht mal, was Kassetten sind. Gerade Egal. Sagen. So gut, dann haben wir da die Schwuchtel im grünen Outfit, da haben wir die geile Fotze, die da eins auf Polizistin oder so macht. Und dann haben wir da noch Ginger. Also, Dilutsch, rede mal mit uns. Was willst du mir erzählen? The Abyss Order. Enemies of the human race. Even the underground networks rarely come across any information on them. Du verdammte Drecksau. With that said, it was a bit of a Okay, hassle, kommt but I bevor managed ich to dig beim up a few clues. Psychiater auf dem Sofa. Really? That quickly? You really are well connected, Master Diluc. Was passiert? Come to think of it, Mr. Big Animal Passiert God gar nicht, Barbatos, why exactly do you need the help of mere humans? How do I put it? The Seven, as people now know them, were once known as the Seven Archons. Each Archon presides over their own part of Teyvat. That is the role the Archons play. Only in performing this duty can we attain Yo. power. But I don't like the idea of ruling Mondstadt, and I don't feel Mondstadt would really like it either. Was? Okay, also, jetzt um das mal noch zusammenfassen, also sie glauben da an göttliche Kräfte, wo sie natürlich sie ausgewählt sind, um die dann überkommen. Und dann ist das natürlich, denken sie, dass die Dorfbewohner das nicht so toll fänden, wenn das in die falschen Hände geraten würde. Also sie müssen das unbedingt haben, ja. Okay, ich verstehe. Und wieso denken Sie, dass genau Sie das müssen sein? Go forth and establish a city of freedom without Der Herr rule. Doktor, Doktor. We have not forgotten Barbatos's wish for Ja, Mondstadt. Richtet eine Stadt in Freiheit, beherrscht nur von ihrem Volk. Ja, aber das beantwortet jetzt nicht so ganz meine Frage. Du Schauen Sie, kommst barrierefrei ich nicht über. Verstehe, dass Sie das jetzt nicht so sehen, aber ich würde sagen, wir lassen Sie da alle drei zwangseinliefern. Es ist nur das Beste für Sie. Jetzt bleiben Sie bitte ruhig, bleiben Sie bitte ruhig. Es ist nur das Beste Wo, für Sie. wenn du bei diesem Punkt bist, dann You're kannst such du a devotee. Nachher die Valins Ruine öffnen. So, und jetzt habe ich gespoilert. Wenigstens Paimon Bitte. Checkt mich. Sie sagt, ich sehe, du verstehst mich. Maybe someone got a little too Ah, free and schön, is just too schön. lazy Gut, to ab care. in die Klinik Genau. mit all diesen Keine Spasten. Ahnung. Hä? Der Dialog, den er jetzt gerade haltet, und da sind einige mit I dabei. Haven't been back to Mondstadt for an extended period of time. Und genau nach diesem Dialog gehen sie an die Barriere und er öffnet sie. Und zwar Without a doubt, Venti. I am now the weakest Archon among Also the Seven. lacht ihn nicht aus. Er macht sein Bestes. Das klingt, als wärst du auch noch stolz drauf. Auf was? Auf das, dass ich es weiss? Ja. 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 Das heißt folglich, dass ich zweifelsohne der Schwächste unter den Sieben bin. Ja, und das tönt, als wärst du auch noch stolz drauf. Das nehmen Aw, wir. You flatter me. Ach, nicht doch! Ja, wenigstens schämst du Oh, dich. Such a humble god. Is it a blessing or a curse? But we digress. Let's get back to the topic at hand: the common enemy of all mankind. We have tracked the Abyss Mage to the vicinity of the winery. I cannot stress enough how important it is to Ah, not let ich it muss die escape. Dinger auftun. Wie habe ich jetzt Die Jagd beginnt. Ich finde es im Fall voll nicht okay, dass ich da die ganze Zeit am einem Rothaarigen muss zuhören. Rothaarig. So, dann, wo haben wir jetzt da noch? Dort oben. Dort schwebt noch etwas. So, ja, rauf, ab. Come on, you can do this. No, you cannot. Okay. Fuck this shit. So, das da. Okay, wo müssen wir hin? Da hinten. Alles am Weg entlang. Geradeaus. Okay. Da. Der Weg. So. Wo kann ich? Ah, Also, jetzt glaub mir weiss ich, eins, für du was das die stirbst. sind. Ich weiss, wir Es sterben gibt doch dann alle. noch Irgendwann. Ereignis was? Ausgeführt. Nein, Es geht im Fall, das ist etwas anderes gewesen. Es gibt im Fall dann noch so schwarze Steine, die so goldig leuchten innen. Die haben die auch noch Bewandtnis, wenn du die kaputt schlägst. Ja, da hast du, glaub Hast du so Sterne. Und jetzt habe ich gerade gesehen, dass ich die kann brauchen kann. Oh. Stopp, stopp, stopp. Da ist noch mehr. Wieso ist der da oben? Das finde ich jetzt nicht gut. Ja, komm noch zu mir, du Vollidiot, Alter. Komm schön näher. Ah, du Wichser. With the wind! Dann ist schon zwei Sterne angegangen. Mal schauen, wie weit ich die kann mitnehmen Fuck off. Ihr seid jetzt auch eklige Dinger. Schon ein bisschen. Ah, fertig lustig. Oh, da habe ich einen Stern. Ist nicht das andere. Entschuldigung, ich könnte gleich wieder jetzt gerade das Zeug vom Mopsen. So, ich muss da mal wieder schnell ein bisschen heilen. Schwo, bin ich jetzt gerade gemein gewesen. Was? Wieso? Jetzt, Gott, verdammt noch ein Mal. Jetzt haben wir Eichhörnchen das Zeug gemopst. Ja, das kann es geben. Das ist doch nicht dein Ernst. Doch, hat sie gemacht im Fall. Ich habe nicht mit euch geredet. Selber. Ja, das haben wir schon gewusst. Wegen dem haben wir jetzt gleich eine Antwort gegeben. Hauptsache, wenn du etwas gesagt hast. Safe. Okay. Ja, sag ich ja. Ja, gut. Hey, ich klatsche jetzt gerade gegen Felsen. Ping! Wie komme ich an diesen huren Staub hin? Gott, stell ich noch. Oh, du bist zu dumm, du hast einen Felsvorsprung. Oh mein Mein Gott, was schwebt Fliegen denn immer zu tief dort da, hin? da hier. Geht gar nicht. Was? Ein Abgrundmagier, ein normaler Magier und irgendwelche Hoshis, die drum rumtanzen. Ja, what the hell, du. Und der Wenn ich hier zu klein bin, dann haben wir auch Huh? What's this? Huch, was ist das? After the Abyss Mage was defeated, a certain energy dispersed from its body. Bla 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 bla. It seems that energy was being used to cut off the connection between me and Dvalin. Huh. Was ist das? Ich kann Do you nicht know das if Storm Terror's aktivieren. Ich habe ein Tor unter Wasser gefunden. Eine Of Sphäre course. unter Wasser. I believe the Ist people of das Mondstadt geil. all know of it. After Dvalin woke Oh up, nein, he took the ancient ruins as his lair. As it was with the storms that previously cut Mondstadt off from the outside world, the entrance to the ruins is also sealed by a special barrier. But now, as the energy dispersed from the Abyss Mage, I was able to read the rhythmic flow of how the barrier's magic. I must admit, it sounds even more horrendous. It should be enough to let us break through the storm barrier and reach. Which means we're going to confront Dvalin? Frei bekommen hier, aber wie? I'm fine with that. Jean is the one who wishes to avoid any direct confrontation. No. When there are no other options left, it is my responsibility to alter our course. If slaying him is our only choice, I will gladly become the knight that leads the charge. Fortunately, we have yet to need to go that. By that, you mean I mean that the Holy Lyre is not our trump card. Das tut so Our komisch real und trump card? das finde The Traveler, of course. The Traveler? Ich bin's Assi-Merkmal, weil ich ordentlich zuschlagen kann, oder was? Well, you could say that. You're definitely a force to be reckoned with. Ja, ich bin ein starker Kämpfer, aber... But you have a much more precious forte. Ich bin ein Tussi. Aha, es gibt noch andere Besonderheiten an mir. Willst du damit sagen, ich bin behindert oder so? Aufpassen, was du jetzt als nächstes sagst, Digi. The impurities in the tears and the curse that binds Dvalin belong to the same maleficent eben. power. Which Jetzt geht's um means- Tränen. Aha. Musst nicht brüllen, alles gut. Ich bring dich nicht gerade um. You tone-deaf bard! Don't you see how crazy this is? You've seen what Dvalin is like when he's ticked off. She'll be swallowed whole before she even gets to lift a finger. Hey. Nice plan. Worth a shot. I am with you, Honorary Knight. Oh, so we just need to fight monsters from the abyss and a dragon. So, und jetzt no kommst du pressure or dran. anything. Dude, Humans aren't jetzt without kommst their du noch die strengths. Schnurren voll. Let's go. So, voilà. And so, epic actions of brave heroes finally leads to this 11th hour. Okay. Hey, das ist nicht fair. Hey, Ich werde da ständig gefroren. Scheiß Gefühl. Ja, vor allem, weil ich habe hier ein Wasser und Eis und hast du nicht gesehen? Habe ich nicht gesehen, okay. Nein, Arschloch. Okay, sorry. Ich habe nicht mit dir geredet, Nee. glaub mir's. Oh. Da hinten. Ja, ausgerechnet im Kampf innen. Man hat jetzt mein Fernsehen müssen blöd zu tun. Oh, nicht schon wieder. Ups. It's a storm barrier. It looks so dangerous. Oh Mann, ich bin einfach verreckt, als ich ab dem Felsen runtergejumpt bin. Mal wieder nicht daran gedacht, dass es Fallschaden gibt. Okay. Mehr Gegner im Anmarsch. Although Ich this gehe wooden durch, lyre is all echt I have. jetzt. I don't need the lyre to break through this kind of storm barrier. Nein, das darf jetzt nicht Ui. Wahr sein. Zwei Magier. Enemy attack! Prepare yourselves! The stage will need to be cleared before I can begin my performance. Generally speaking, such chores are not the concerns of the performer himself. Wait, what's going on? There shouldn't be any hilichurl camps Ja, in the jetzt kannst du vicinity of Storm zuschauen, Bearer's wie lair. der Kollege da zur Sau machen. So. Wo bist du? Arschgutzi, komm da her. Beide? Nein! Arsch! So, jetzt muss ich da den anderen nochmal beleben und da ein bisschen aufheilen. So. Hey, ich hab's dann alle geschafft. Yay! Wo ist das jetzt ein geiler Kampf gewesen? Dreimal Gegner gehabt. Ah, abgefucktes Arschloch. Hey, sie haben die festen Augen. Hä? Das Pulverfässchen hat Augen. Was? What the hell? Was? Was? Das ist Augen. Was ist das? Ist das schon 100 Pro irgend so ein Magma-Block, der dort drinnen steckt? Sieht so geil aus. Moment. Dich umbringen. Und du hör auf mir mit deinen huren Wirbelstürmen auf den Sack gehen. So. Dieser gut. Dieser gut? Dieser gut. Gut Preis? Dieser gut. The hilichurls usually do not venture into areas with high elemental concentrations. Ja, Hilichurle halten sich normalerweise nicht an Orten auf, an denen elementare Kräfte so intensiv wirken. Okay, dieser gut. It puts a heavy burden on their bodies. Was willst du jammern, Hund? The Ah, Abyss so, Order weißt must du, wenn be das im Morgen manipulating einfach them behind anfangen? the scenes. Yet they are presumably meinte, spreading their die König. forces to halt our plans. Without Es ist further ado, 17:30 da von morgen. I suppose I can play faster if Was? my only audience is the wind. Ja, würde ich posten. Ja, nett. Nett. Genau. Spiel die Harfe, du kleine Schwuchtel! Was ist jetzt? It actually Du opened. schaltest gerade frei, hä? Viel Spaß im Fall. Ja, danke, Du danke. wirst noch fluchen, ich This is sag it. We are now entering Storm Terror's lair. Ja, so gut kriegen wir, aber Watch kämpfst yourselves. nicht. Und Let's kämpfst move. nicht, aber das Verfluchteste. Jetzt musst du das Fässchen mal anschauen. I'm hungry, I'm hungry. Ich schaue gerade schon. Ich tue jetzt das mal zum Explodieren bringen und tatsächlich, es ist nur ein Fässchen. What the hell? Fässchen mit Augen. Moment, ich muss schauen. So. Hey, die Stadt kommt Betritt Valins tatsächlich, das Tor Ruine. kommt tatsächlich zum Wasser raus. Ja, geil. Jetzt weiss ich, was ich zu tun habe. Nice, was sind jetzt die Kristalle? Looks like this is the front gate to Storm Terror's lair. The gate is enormous compared to us. But still, Paimon wonders how Dvalin gets in there Okay, with a so habe body ich das that auch noch nicht huge. gesehen. hä? He doesn't walk in, he flies in. So, da Oh. schwimmen. You do have a point. Ja. Ja, voll easy. Gemütlich. It's stuck. Der Weg ist blockiert. It's Okay. Der Weg ist blockiert. Ja, das hat Siege ja gesagt, du Spast. Hey, check out that roof. Is there a giant hole in it? Ja. Großes Loch. I suppose we Gut, could make jetzt use of hat that man das wind schon mal. current. Jetzt fällt doch da auf einmal. Let's make a detour then. Heading up. Ganz draussen. Let's make a detour then. Heading up. Okay. Heading up. Stark. Do you think there will be Oh. abyss mages hiding in the ruins? Jetzt Wasser noch weiter zurück. Ich hab's Either way, if we gewusst. Do run into one, we will let the victorious Es liegt Master frei. Diluc do the. Yay! So geil. Do not underestimate them just because I have beaten one of them Hoppla. Before. Ja, jetzt Wasser kommt ich eigentlich nicht I'm not wollen. boasting. So. I'm simply saying there is more to So. The Abyss Order than a few mages. Correct. Aber ich glaube, das Tor kann man auch noch nicht That's why I betreten, tagged habe along, ich das after all. dumpfe Gefühl. Well, that and also for your safety. Ja. Why Ich am I so schätze diligent? mal. Too diligent for a poet, in fact. So says the person that made zero effort to search for the dragon tears and Noch drank in the nicht tavern all day. freigeschaltet, sage ich ja. Ja. Paimon doesn't get it. What part of you is remotely diligent? Das Tor zur Sphäre ist fest verschlossen und öffnet sich nur ab Abenteuerstufe 27. Ja, doch, danke. Ich glaube, da muss ich noch ein bisschen, ne? Tön, tön. Dann tu du noch nicht. What the fuck was that? Oh, Entschuldigung. Ein Löffel, der ins Lavabo geht. Nein, das Messer. Nein, ich Messer, ja. rede nicht von euch. Alles gut. Das hat sowieso erst nachher gelärmt. Ja, wenn redest du schon mal mit uns? Ja, eben nie. Das stimmt doch gar nicht. Ich rede Nein, doch halt, so ich hab gut vergessen, wie immer du mit euch. quatschst uns ja voll. Eben. Sag ich doch. Immer mit euch am Schnurren. Ja, darum bist du immer bei uns in der Party. Hey ja. Immer. Ja, Du solange Hund, es auch was nicht machst du langweilig eigentlich ist. das? Du hast Futter für allein. Ja. Die Mutter auf den Sack gehen. Was sagt Ja, sie? die geht mir wirklich auf den Sack. Hey, You haven't won yet. Und hey, und das ist aber nicht mal schlagen, recht. kleine Mädchen. Lass mich. Harsches Locher. Arsch von Locher. Ja, was für ein. Ja, von Locher. Und du noch das GL vorne dran und dann hast du den, wo der Mensch. Was? Vor Locher ein BL noch her tun und dann bist du Aha. im Richtigen. Nur noch ein B. Man schreibt ihn doch mit einem L. Schneiden, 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 schneiden dich Ja, in bin ja Stück. dran. Schneide, schneide, schneide. Ah, okay. Ich bin ja dran. Moment. Okay, ja, ist schon in Ich Ordnung. soll zuerst schneiden. Ist schon in Ordnung, kann man machen. Raclette. Welche dicke Luft muss man schneiden? Der Raclette-Käse. Ah, Das gibt dann auch dicke. Gut, dann kriegst du niemand um dich herum. Da. Oh doch, die arme Hund. Ja. Hallo, mit der kann ich um die Wette schiessen. Ah, jetzt nochmal der andere aufheilen. Scheiße. Oh, das hat jetzt nach Kisten ausgesehen. Und das ist jetzt ein dummer Stock, der zum, I'm hungry. Was hast du? Hunger? zum Spinnst du? Hast Fenster noch grünen rausschaut. Balken Ja, gemacht? klar. Zum Wasser Wo, der rausschaut. andere schnurrt, der hat Was? Hunger. Wer? Ja, der hat immer. Ah, Der Racer. du meinst der Racer. Der schmeckt immer irgendwelche Nager. Ja, er ist abartig. Der ist auf Küngeli ab, wie sie den. Er ist unglaublich. Was mache ich jetzt da Schlaues? Oder eben auch nicht Schlaues? Die spiele wieder Assassin's Creed. Aha. Ja, Mann. Was fertig lustig da mit. It might lead us to the top of the tower. Ah, doch nicht. Oh, ist das es? Cool. Ah, scheiße, ist jetzt das Portal, das ich aufgetan habe. So, die Svalins Ruinen habe ich auch alles da frei entdeckt. So, da habe ich jetzt eine gute Sicht drauf. Könnt ihr das mal von oben anschauen. Wunderschön. Top. Was? Ziegeln alle offen? Ah, nein, weißt du, ich rede von der Karte. Nur die Karte ist offen, alles gut da. Ich muss schon noch ein bisschen Noch da keine- Zeug machen. Nein, drinnen muss ich noch alles machen. Bin jetzt da erst am Raufkraxeln, so. Ich gehe jetzt auch Karten freischalten. Ja. Weil, also, nein, ich will jetzt zuerst einfach mal Futter machen, ne? Futter, ja. Get ready for the Ja, das ist mir jetzt schon fast langweilig. Ich habe sie freigeschaltet. Jetzt fange ich einfach nur noch an, Missionen machen und dort die Gegend zirkeln. Und beim Dvalin mal irgendwie noch das eine oder das andere offen zu machen, ja. Du, Schwo. Was meinst du, soll ich jetzt noch Knoblauchpulver über den Knoblauch-Raclette-Käse tun? Ja, Mann, eh. du bist ehrlich, du. Ja, dass du da dabei wärst, das glaube ich dir sofort. Ich lang jetzt die merkwürdige Statue einfach mal nicht an. Wieso? Ja, weil ich mir ziemlich sicher bin, dass er dann aufstehen wird. Wer? Aha. Get ready for Der the climbing champion of Ruinenwächter. Mondstadt. Nein! Mann, ich kann doch noch oben rauf wollen. Gott verdammt, fickt euch in den The Arsch. Ruins seem to be guarded by ancient seals. Nein. Is this the work of Doch, Dvalin? mit dem Knie voran. No. Schon. These ruins Ja. were once part of an ancient city. Ich habe heute dem Gui auch gesagt, Dvalin just Steffi, wenn happens du to be nicht fähig nesting in bist, these für ruins deinen for now. Sport, dann hör auf zu arbeiten. Weil das These ist diese ruins Woche even jetzt der predate the dritte Bock existence of the hintereinander. Four Winds. Mondstadt is a city Der without a ruler. dritte Bock. However, before it was, it was ruled over Nein, by a das ist tyrant. nicht mein Fehler. Ich kann die Datei nicht ausdrucken. Ich habe gesagt, dann tut den Drucker wechseln. Anyway, I'll You sing you got that me. Story when we have a chance in the future. Als ich in der Bude war, habe ich gesagt, Smiley, bitte komm Markings schnell on da this vor. seal. Er ist vorgekommen und My gesagt, was? archaeological knowledge is not mistaken, Drucker this ist appears to offline, be a Drucker light ist nicht offline. Du musst noch den richtigen Drucker anwählen. Und man denkt, ja, If we ist retrieve klar. and reintegrate all the parts, we should be able to get it working. Aber hey, Drucker ist offline. Easy. Be close to completing the Parts ceremony for this einsammeln, das actuator. Ding zum Laufen bringen. Verstanden. Let's put the last part back and see. Und dann muss ich haben. Wie bringe ich die drei Siegel wieder her, ohne... Ach, die gehen viel zu schnell wieder zu. Ist das schon alles? Mit was beißt du Feuer? Mit der Ember. Ja, aber ich habe drei Säulen, die ich praktisch gleichzeitig müsste anführen. Aha. Ich müsste eigentlich noch meine Hélas. Feuerregen Looks like haben, we're right. damit das funktioniert. Weil sonst funktioniert das Wow, There are Kollege, three more willst du mir halos nicht eins circling the tower. panieren? Which means there are three more corresponding light actuators to activate. I can see one from here. The rest must be scattered within the ruins around here. Let's go find them. Why did Dvalin Was pick soll a der place filled with Scheiß puzzles and jetzt? seals as his lair? Doesn't So, he und get jetzt habe ich annoyed? Gott He verdammt noch doesn't einmal von wo walk in. schiesst. He flies in. Nicht. Ja, You das do ist have jetzt a ein point. Witz, oder? Echt jetzt? Aber Normal. er fliegt doch von da oben rein. Wieso können wir denn nicht einfach jetzt da oben runterhüpfen und rein? Ist doch behindert. Macht keinen Sinn. Die probieren da eins auf sinnvoll machen, aber es macht keinen Sinn. Alles behindert. Jetzt fängt es mich wieder anschiessen, hä, hier. Okay, also dann begrabschen wir halt da gleich mal die komische Statue. So. Hallo, Mr. Statue, wollen Sie sich erheben? Nein? Jetzt Bleibt bringe ich sitzen. das Ding Ernsthaft? schon Okay. wieder nicht. Ah, weißt du was? Bloß mir nicht die Schuhe. Ich bringe das irgendwie nicht an. Ja, jetzt bin ich gestorben, scheiße. Alles ringsum habe ich verbrennt. Da unten noch etwas. So, jetzt habe ich aber die Schnauze gestrichen, voll da. Ehrlich? Da darf ich nicht hin. Okay. Eins ist einfach ein Scheiß oder Amber, wenn die am Schiessen ist. So. Geht die immer wie weiter hingern? Ich verstand das nicht. So einen Rückstoß hat die Waffe jetzt auch wiederum nicht. Hey, weißt du was? Jetzt aber. Verdammter huere Drecksack da in der Wange hängen da. Da oben hat's noch eine luxuriöse Truhe. Sehr schön. Nehmen wir alles mit. Alles meins, alles meins. So. Cool. Und da muss ich jetzt nur noch so dort, die einzelnen Dinge go machen. Ha? Okay. Easy. Ja, Bröstli, ja. Dankeschön, Dankeschön, lieb von dir. So, endlich. Alle verreckt. Gut. Oh, was haben wir denn da? Den Frust wenigstens an diesen Typen dürfen auslassen. Das finde ich nice. So. Nice honey. Zwei. Und Nummer 3 ist hier. Ah. Okay. Wow, this light actuating ceremony does work magic. It looks like one of the three halos above has now become solid ground. Let's start looking for the next puzzle. Da ist das Ding. So, ich muss da mal ein bisschen. Ich muss da mal ein bisschen freie Sicht haben. Ja, eh, Gönnung, freie Sicht, Gönnung. Ah, ja, sonst kann ich da nicht schiessen, ne? Okay. Mach ich schon wieder den gleichen Fehler. Hat das? Hat das was? Ja, cool. Das Wieso Dami Salami bringt das nicht her? Ja, und der andere macht sich schon wieder zu, ist klar. So gut, speeden wir schnell noch über. Eins, zwei Was ist so dazwischen drin? Okay. Und drei. Ja, fuck off. Interessiert mich nicht. Ich bring die nicht her. Ich kann machen, was ich will. Hi guys. Hello guys. Ja, endlich! Oh, Timing ist alles, aber hab mal das Timing vor Augen, du Gott. Aber ich muss das nicht da hinbringen, oder? Hast du vorher Muskelkater? Schon? Ups. Nein, ich muss Ja. das nicht vorbringen. Also. Okay, ja, dann scheiß auf dir. Das ist genau das Gleiche mit dem Geosigen, weißt du, die Säulen, die du ja musst aktivieren Oh, Ich ah, habe das unten ab braucht eben die auch noch alle. andere Säulen, die ich mit mir sollte machen sollte. Aber ja. Ja, ich bin jetzt auch gerade neben durchgesäckelt bei drei Säulen. Ich hab Die grad tun keine sich Lust, keinen Bock. gegenseitig stromern. Ich gehe durch. Ich würde aber gerne mal wechseln, aber ich weiß nicht wer. Entschuldigung. Schon Doch, gut. ich tue genau jetzt schnell das. Und zwar anstelle von ihr kommt Barbara. Voilà. Für So. Westliches richte dich östlich. So. Nummer 2 und dort oben ist Nummer 3. Habe ich jetzt gerade gesehen. Cool. Gut, dann haben wir die alle. Ah, easy. Da muss ich nur kaputt machen. Fuck you. Erstmal die scheiß Rüstung runterprügeln. Gut. Gut, Du musst das jetzt gar nicht wollen abhauen, du Arschloch. Schön da bleiben. Schön da bleiben. Gell, dann namens verpissen, so welchen hast. So ein Schleimbolzen, Mann. Wenn du von den grösseren Magier hast, das sind das so Sausiechen. Wenn sie merken, dass sie sterben oder kurz vor dem Sterben sind, dann fängt der eine an wegzuzappen, der, der Pyro kann. Und dann tut er aber so, als würde er irgendwie Trugbilder, also so rot umrandete, und dann siehst du ihn eigentlich unsichtbar in der Gegend umeinander säckeln. Und dann tut es sich wieder materialisieren und dann kannst du ihn dann wieder, aber das ist ein richtiger Honk, sag ich. Sehr eine Unangenehmlichkeit. It seems Die, die two die Elektro minerals drauf have hat, become ist noch solid nicht ground. viel besser. One more and the seals at the top of the tower will be broken. Ey, Bauerli abschießen, Bauerli abschießen. Du gehst hinter aus, das ist unfair. Ah, das wäre gerade dort an. Okay, weißt du, das ist das nicht. Wo ist der andere? Hallo? Voraus. Wo bist So. Dann gibst Kiste. So, schön. Kiste. Meine Kiste. Gut. Und dann noch ein bisschen laufen da. Nein, ihr Arschlöcher, mich nicht interessiert. Ciao. Wow, what Hey, the fuck? leckst mich gefangen, Wow, bre. Leckst mich. Ja. Voll ims Schlägerei da hier. Aber anders. Ja, gut, ne? Ja, dafür bin ich halb tot. Ja. Ja, du, Oh. schau Gut, so da habe ich auch an. keine mehr. Ja. Dann gang die doch aufladen. So, wenn wir da rein. Oder? Wenn ich mich jetzt gehe aufladen, weiss ich nicht mehr, wo ich war. Ja, die tut das merken. Ich kann ja nicht her teleportieren. Weißt du, wie weit dass ich da setze? Das halte ich jetzt für ein Gerücht. Was? Was? Du hast mir jetzt aber nicht da drin eingeschlagen. Du Nuttenkind! Du Arschloch, ich brauche nur noch eins von diesen Dingen, du Penner. Let me out. Ich ersäuf dich, merkst du es? Merkst du es? Ich ersäuf dich. Not for real. So. Eyes on me! Ich finde das cool, wenn du in einer Kombo rein tust, wechseln. Da hat der andere die Fähigkeiten von diesem. Geht ganz gut. Schon, gell? Und jetzt ist aber fertig da. Gut. Mit wem hast du es wieder? Hey, ja, und das macht doch gar nichts. Ja, scheinbar schon. Nein, die machen. Ich bin nur da. Sagt man dann wieder. Ja, nur Kollege, da. ich bin da nur mach auf der da Durchreise. nichts. Lasst mich doch in Ruhe. Ganz genau, du sagst es. Vertell noch einmal. Ja, aber echt, hey. Ernsthaft? Was bist du für ein grusiger Siech? Ja, ich bin halt so. Wow, und der liegt überall hure Scheissdreck im Weg, dass du nicht machst. Durchsäckeln da hier. Was soll denn das? Hey, der hat genau einen Schlag können ausholen. Der Dude mit seinem grossen Äxtli da. Schon? Er hat genau einen Schlag können ausführen, bevor er ist kaputt gegangen. Ja, I'm thinking Okay. about turning these ich tue adventures into mittlerweile songs after we're done. zuerst Barbara Wow. und dann habe ich Kaya genommen. Hopefully, this song will be sung for years Ich habe to ihn come by the kurzerhand people of eingefroren und Mondstadt, habe ihn just so like the lange legend of gehauen, Vanessa. bis I have loved that song since I was und small. als er nicht mehr nass war, How are you ja, feeling today, Honorary Knight? Habe ich halt I wieder am Barbara completely genommen. Prepared and fully confident that we can do Und this. die ist Hab ich wieder gar nass nicht. geworden. Und dann habe ich Kia Ah, nee. Even Master DeLuca convened us Jemand, to der the very end. Wasser befähigen kann, hast du nicht? Nein. Ja, dann Despite schau doch only mal being in an Gebet accidentally rein. involved bystander. You shared your secret with Sofern me, überhaupt and I only returned your trust to the same extent. Ja. Ja, schon wieder das Geosiegel entdeckt. Wo bist du? Dort oben bist du. Bist gekommen. As for Master Diluc, Eile, ich Trust fliege. Ah, du hast gemeint, du könntest mich nehmen. What about the tone-deaf bard? It's freedom. So, Freedom? du sollst When you über first aufs arrived Dach at Mondstadt, Ihr labert zu viel. Also nicht ihr, die da. She really is a child of freedom. Ja, ich gebe schon Ruhe. Ah, ehrlich, immer so empfindlich. Ja, nein, ist in Ordnung. Ist in Ordnung im Fall. Aber wenigstens hast du sie gesehen. Mondstadt is a romantic city without the reign of a king. Du weißt, geht schon die ganze Zeit so, aber Hab schon, gell, euch du lieb. weisst, ich hab Zeit. Es muss nicht heute sein, es muss nicht morgen sein. Irgendwann zurück. Schon. I hope the dragon that Ja, once protected Mondstadt will soon be free too. Alles gut, ihr wisst doch, ihr sind meine Bros. Alle jetzt. No one Ja. should have deceived him by telling him that Mondstadt betrayed him. And no one should have told him that it was his eternal duty to protect the city. He has the right and freedom to choose his own way. Venti? Hör mal auf, reden, du Hurenschwuchtel, Mann. Just like the last time, I shall channel animal energy for you. Oh, no wonder you said his voice sounds familiar. Oh, ich werde alt. Sie sind fertig. Jay kurz vor dem Durchdrehen. Ja, klar. Echt jetzt? So schlimm? Oh, Ja. komm, hast du es ja überstanden. Schon. Nein, nicht so schlimm. Noch viel weg. Ich habe da wieder buddelnde Dudes. Ja, habe ich vorhin auch Hey, Kollege. Ja, Kollegin, was Ja, denn er los? schmeckt nach Hase. Hey, ist das ein verfressener Siech? Echt jetzt? Schon wieder einen am Buddeln. Sag mal, hast du es nicht gelernt? Du. Die suchen... Was braucht ihr für den Aufstieg? Ja, so suche immer noch Das habe ich Die wissen aber noch nicht. nicht was. Was für ein Aufstieg? Baidu. Baidu! Ja, die braucht für den Aufstieg, das eine habe ich da, irgend Steinli, aber das andere ist dann da das, wie heisst es jetzt, Nachtjade, genau, und dann da, Wieso brauchst du Nachtjade? Ja, voll. Und nicht nur das, ich brauche auch noch Ich schick's dir schnell. Krähenwappen der Schatzsuche. Ja, ich schick dir jetzt das wegen der Nachtjade, schick dir jetzt. Oh, cool, danke schön. Via WhatsApp. Ich habe da nämlich etwas gefunden. Das heißt, du hast einen Ort gefunden, wo es dir gibt? Ja, mehrere Orte. Chillig, danke schön. Mhm. Ich suche es gerade vor. Joe hat es nämlich auch schon mal bekommen. Mhm. So, wo habe ich Screenshot? Ah, Moment, das ist aber nur. 38. Hä? 39 Q. Ich muss es nochmal. Und 40. Nice, der erste Charakter auf 40 oben. Cool. Da, Ich komme nicht so schnell hoch. Ha? Ich komme nicht so schnell hoch. Du musst halt einfach da all die scheiß Bücher da einsammeln und so. Also weißt du, da mir, so bekommst du ja meistens als Belohnung über und so Zeug. Mhm. Ich schicke dir es gerade anders, dann kannst du es selber angucken. Da ist eins nicht vergessen. Ich bin Bitte. natürlich auch den ganzen Tag noch am Arbeiten, gell? Ja, das ist so. Ich weiß, was du mir damit sagen willst. Ich bin faul. Nein, will ich nicht. Im Fall. Nein, aber Ich das glaub ist halt, das ist ja, gut, also ich sage mir, auch wenn der Erik zum Beispiel gerade mal, wenn der will gehen arbeiten, ich glaube, das würde nicht mal einen grossen Unterschied machen. Ja, es ist Erik. Das ist Erik. Der setzt sich her und der klebt das Zeug her und gut ist. Punkt. Das ist. Nein, ich kenne mir ihn keine nicht Chance. Anders. Als Kind schon immer, egal welches Spiel das er in die Finger hat genommen, es ist nicht lang gegangen und er hat gewusst, es funktioniert. Punkt. Die ist ja gut. Und ich habe immer in die Röhre geschaut, ich sage das. Der ist damals gekommen und hat gesagt: „Mami, nein, nicht so. Schau, so musst du es machen.“ Jawohl. Ich sehe diese, ich denke diese, ich verstehe diese. So von wegen, Mutter uralt, sollte ich eigentlich schon mehr verstehen. Aber nein, da kommt das Kind daher und erklärt einem mal kurz, wie es funktioniert. Ne? Ja. Das ist klar. Wie war Jazz-Lama gewesen? Bringst du Gurkengläser nicht auf, dann stellst du den Kleinen hin. Die hat das Zeug immer aufgetan. Keine Ahnung wie. So, Treffen auf Sturmschrecken. Gut. Go, go. Jetzt geht's los. Go, Jetzt go, geht's go, los. Gadget, gell? Wie ein sturmtobender Drache. Gut, machen wir. So, haben wir da, was wir brauchen? Ja. Einfach Ja. diesen Sachen, die dir entgegenfliegen, am besten ausweichen. Okay. Einfach so als Info. Okay. Me trying. Me trying. I have to try this. Und je schneller du bist, umso weniger Probleme wirst du haben. Look! There are two shiny spots on Dvalin's back! They appear to be poisonous blood clots that have coagulated on his wounds. The Abyss Order must have cursed the wounds. That's what's corrupting Dvalin's mind. Ich hab doch gewusst, To wie save lange Dvalin, we're going to have to get rid of those blood clots. Hey, Ui. Dude! Aim for Dude! those blood clots. Ding, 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 du, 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 du. Shoot that bitch! Wow. Dvalin is getting away. Sag jetzt ja But I'm nicht, was familiar with his das tactics. Just hold on a bit longer. I'll extract and condense the Voll der pure anemo Beschuss. from the shots being fired. Shattering them will create acceleration currents. Ah, schon wieder I can't control where they will will appear, so keep your eyes peeled. Shatter the condensed anemo orbs to create acceleration currents. I know it's hard to tell Schwo, amidst the du barrage hast of bullets, Razor. but this is the only way. Mit was für eine Waffe hast du nicht ausgestattet? Zwei Hände. Nein, ich habe bin zu weit schlagfeste oben für die Scheiße. Argumente genommen. Leck macht der Schaden. Das ist abartig. Ah, jetzt ist gut. Der verwitscht, ja. Also zwei Hände, das ist noch sowas. Ah ja. Voll aneinander. erschlagenen Argument hat bei mir, glaube Ah. Wow, was ist da zum Boden rausgekommen? Du Siech, sag mal, sonst geht's dir noch gut, hä? Da. Wo bist Sie du? haben versteht. So, die muss ich doch gerade ein bisschen beschäftigen. So, jetzt kommst du dran. Du Saumohren, du Blöde. Come on. Come on, bitch, come on. I can do this, I can hurt you. Ah, nein. Vergiss es, du. So, jetzt erstmal diesen da. Nein, das... Oh, eben, echt echt. Nee. Ja, Gesundheit, ne? Und down is er. Down is er. Hurting you. Was Hang on, down? just one more. Down is er. Aha. Ja, Mann. Das Get down die Biatch. Yes. Scheiß der Rachenviech. First try, no problem. In der Tanne. Nochmal ein So. Hallo, Bichi. Na, komm. Willst du da oben drauf? Es muss ja ausgerechnet jetzt sein, da oben drauf zu gehen, hä? Ja. Und jetzt? Oh, nein. Now we can fight Dvalin on equal grounds. The grandest bard is here to help. Hallo, Bichi. But first, let me be clear. Oh, Bichi. Even after hundreds of years without use, Dvalin's teeth and claws are still very dangerous. Aim for the tainted blood clot on his neck. Sorry. Yeah. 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 Determine. This dragon has strange taste when it comes to naming things. I named it for him just now. Seriously? Well, anyway, let's ride the wind currents and stay away from the breaking platforms. The energy flooding out from the fissures will be hot. Be sure to watch your step. Voilà. Da muss ich schnell aufheilen. Ups. Wo bist du her? Hallo? Wo? Wo ist das Kind? Wo? Willst du mir jetzt sagen, ah, der steckt unten fest. So, fertig ist. Jetzt musst du dich eben noch suchen, wo sie sich verstecken. Ah, okay. Aim for the tainted blood clot on his neck. Verdammt. Ah, so. So. Und so. Tut was denn? Oh. Nein, verdammt. Fuck. Come on, das ist nicht fair, gemein, voll mies. Nein, bre. Oh. Was denn? Oh, Hallo? Was war das denn? You don't want to know that shit. Oh. Bist du irgendwie nicht darauf eingestellt gewesen? Habe ich nicht irgendwie etwas gesehen? Ah, das Ding hast du bekommen. Der Link wegen Autsch. Ja, voll. Uh oh. Es brennt schon wieder. Ja, dann musst du die löschen. Schwo. Let me. Ah, verdammte Scheiße, was soll der Müll? Ja, jetzt so. Ah. Fuck off, you bastard. Ach so. Oh, ups. Doof. Okay. Small rabbit. Okay, ist gut. Das tut noch nicht weh. Oh, nicht dein Ernst, come on! Kann man dir irgendwie helfen? Wenn nicht? Nein, eben nicht, Mann. Das scheiß der Jacke Viecher. Not so hard! Bringst du ihn auch nicht her, gell? Ja, das mit dem Fliegen ist gar kein Problem gewesen. Aber das, was er hinten rausschießt. Nein. Nein, nachher dann. Nachher ist das Problem. Ah, leck mir doch am Arsch. Nein, danke. Nein, jetzt habe ich gerade gelesen. So. Ah, Aim for the tainted blood clots. Ist wo? Come on, schneller. Geil. Scheiße, nein, ich muss es sicher nochmal machen. Ja, nein. Du musst Arschloch, verdammtes. Miese Drecksau. Das machst du aber nicht. Ah, dann macht er wieder den Scheiß. Das ist ganz lustig. Was? Ja, du da drüben. Wow. Du siehst, es ist aktiviert, dass man kommt, du hast. Und? Nicht gehen oder so? Moment, ja, nicht das von dir. Moment. Vielleicht hast du mir jetzt das geschickt, das ich hier dran habe. Ja, genau! Nur, dass ich auf dieser Seite stehe. Einfach nur nicht auf den höchsten als erstes. Das ist so eine Regel. Aim for the tainted Hat man blood dir clot on eh his neck. gesagt. Nur nicht auf den höchsten. Yes, come on. Du bist ja vorher gesperrt. Oh, fuck! Ah, endlich! Hallo, Kollege. Du bist Alter, so eine, du kackter wie nennt man Jache, dich? Homo. Ruinenwächter, gell? Schnäbi. Ich schiesse jetzt wieder in den Rücken. Nur nicht Hey, auf den höchsten, hallo. weil sonst steht der höchste. Aber Scheiße. Und wieso habt ihr da so viele Huren Frösche? Ja, jetzt hocken wir auf seinem Rücken. Habe ich ihn nicht Been a gerade while since we umgebracht? flew like this together. Huh, Dvalin? Nein, du hockst nicht auf seinem Rücken. Why? Why did you not ask me to protect you like the last time? Me not wanting you to listen to the Abyss Order doesn't mean that you have to listen to me. Freedom Doch, ich hocke auf seinem demanded by Rücken. an Archon is really no freedom at all. Is this the power of the Anemo Archon? But I am no longer part of the Four Winds. Even if that's so, you still protected us regardless. Now spread your wings of freedom and go with my blessing. And so, the Stormterror threat was quelled. I clarified the misunderstanding to the citizens of Mondstadt and let them know that they are safe. To them, it's Winds change their course. Someday, they will blow towards a brighter future. Okay. Einen Tag später. Ah, die verdammte Saumore. Ja, lade mal, ich warte darauf, was ein Tag später kommt. Was soll das? What the hell? Das sind zwei da unten. Au, Scheiße! Ah, Fickerei. Hey, nein, das sind zwei Ruinenwächter da unten. Und beide knallen mich gerade ab. Hey. Ach du Scheiße, was habe ich mir da gerade angetan? Hey. You guys are back. The honorary knight returns triumphant. Yep, we're back from tussling with Dvalin. You just returned yesterday, right? Jean got back first, and she told us all about your heroic deeds. Scheiße. Säckle weg, Mutter, Säckle weg! Du, sag mal, bist du zu dumm zum davonsäckeln? Sicher? Oh mein Gott, hey. Ja, jetzt wieder von einer Sau überrennt. Hey. Bla, bla, bla. You're welcome. But have you been waiting for us here this whole time? Of course not. Just because I'm not out on the front line doesn't mean I don't have work to do. In fact, I'm dealing with the aftermath of the crisis as we speak. Ich glaube, also zwei Stück auf einmal ist gerade ein bisschen viel. Ne? Aftermath? Here? What happened in Mondstadt? Also ich bin da. Oh, ja, While Master Jean was away, the monsters lurking nearby made a coordinated attack on the city. Zu dem Felsen aus. Fortunately, we weren't completely taken by surprise. I detected the Hilichurls were moving closer to the city a while back. Oh yeah! Paimon remembers. When we first met, you were clearing out one of their camps. Ich weiß es. Exactly. And if we hadn't started making preparations back then, Mondstadt would be in much greater danger by now. I know, it's strange. Hilichurls aren't usually capable of coordinating like this. Our best guess is that the Abyss Order is behind it. Hey, der Stein ist nicht They've taken over the Hilichurls. Good thing we saved Dvalin, or they might have taken him too. That's right. And since I'm an outrider, it's up to me to keep eyes on the Abyss Order from now on. Okay, da bringen wir nicht kaputt, das glaube ich. Kann ich knicken, ne? Egal mit wem, aber da kriege ich nicht Arsch. So, und hier bekomme ich jetzt die Ruinenwächter über, ohne gerade ins Gras zu beißen. Oh, I'm sorry. You should be celebrating your victory, not listening to all this somber talk. I promised to take you out for some sticky honey roast, didn't I? Before everyone got caught up in the storm terror crisis. There's no time like the present, right? You guys hungry? Ach du Scheiße. You bet! You may have forgotten till just now, but it's been on Paimon's mind this whole time. Awesome, let's go! It's been way too long since I last ate a sticky honey roast myself. Wait for me at Good Hunter. I'll be right there. I just have to clean up here real quick. Yeah. Gut, ab in die Stadt. So. Wieso? Here we go. This is it. Crisis, danger, the thrill of it. Adventurers Guild. Finally, our days of rescuing kittens and finding. Roll up, youngsters. Join the Adventurers Guild today. What? What? The storm terror threat is resolved? I missed the acting clanmaster's. Ah, Storm Terror should have put up more of a fight. Ist noch mit allen Bewohnern da auf dem Weg reden. oder Long live the heroes. Many Bla bla bla. Komm, hab vergessen. So, fertig. Ich bringe die zwei nicht her. Das kann ich vergessen. Bin ich nächstens tot? Muss ich denn tot sein? Nein. Keine Lust. Ah, ups. So every for that as long. Greetings. May I take Why so cold? I've always thought that we enjoy quite Nein, the intimate übrigens, friendship. ich will, dass auf die Statue, das ist eigentlich kein Ding. Du musst einfach auf den einen Hügel schauen, von It den seems your Bergen, great battle Gebirge, sharpened wie not du auch only immer your willst nennen. Und dann fliegst du rüber und Nonsense. tust es I aktivieren. speak from the heart. Just looking for a Und dann gehst du auf The den Abyss, a drag. anderen If you were the rüber, Abyss Order, weil der would you zeigt dir squander dann this golden etwas opportunity an, by dann sending in siehst du nothing dort so more than a einen few gelben hilichurls? Ding wie eine Markierung, die es doch amigs To get gibt, to wenn the irgendetwas then am came Suchen that same bist. day. Ja. Well, except Dann for gehst du dort various rüber the situa- und dann siehst du Yes. gleich mal, was passiert. Und There's du more. kommst dort schon hoch. The Abyss Order. Now I. Es muss einfach alles zuerst aktiviert werden. Aha. One minute I see Kaya, the next he's Also im slipped away. Prinzip, Clear sign also of a dann guilty mache ich conscience. tausendmal lieber so etwas, dass ich dort hochkomme, als mich mit irgendwelchen Ruinenwächtern abzugeben. Danke du. Nein. Nein, absolut. Ich bin kein... Ich weiß nicht, ich habe es einfach nicht mitgenommen. Die scheiß Ruinenwächter, ehrlich. Mit denen habe ich einfach meine Probleme. Huh, really? Oh, well, I guess this is goodbye for now. Hey, don't feel down. You'll always be a friend of the Knights of Avonius. Möge dein and our Volk zu uns honorary knight. führen. That's the spirit. Remember. All right, now let's eat before it gets... Irgendein Ruinenwächter. Sie hatten viel Spaß beim Essen. That was good. Of course. Oh, I Ja, almost da forgot. ist verschlossen. Aktiviert. Ah, Jean Kathedrale, okay, schon verstanden. Nein, ich muss das da unten aktivieren. So. Ah, finally. Die habe ich aktiviert. Di, li, di, di. Ich habe Ständli, ich habe Ständli. Das Ständli muss ich sicher da runterbringen. So. Nein, das ist Und wieder ab in so ein die Kathedrale. Portal. Scheiße. Das sind keine Sterne, die ich hier muss bringen muss, sondern von diesen Dreiecken. Wo habe ich die jetzt überall rausgeholt? Wo holt man die schon wieder? Ah. Ah, okay, wie komme ich da dazu? Muss ich jetzt die Dudes dort oben holen, damit ich das bekomme? Oh nein. Glaubst du mir, dass ich gerade kein Freund Und jetzt muss ich bin? dort auf den höchsten hoch, oder was? Oh je. Hast du nachher eine luxuriöse Kiste da oben? This is Barbara, Also the nicht. deaconess of the church. She is here to retrieve the Ganz holy oben. lyre de Hamel. Ja. May the Anemo Sicht von Archon oben hast du protect bekommen you. als I'm Quest. not really in a position to Du, speak was compared to our acting spinnt mein grandmaster, but I Game? still Ich want to wollt thank you all gern on zum behalf of all of Futter und nicht. Mondstadt for your. Fortunately, everything was resolved peacefully. So, wo sehe ich I das? can't imagine. Now the Fatui have no so choice. viel They must be bla, annoyed bla, that bla. this time they even lost their soll best das? Excuse to pressure the Knights of Favonius. Diplomatically speaking, das they gained schon wieder nothing. noch? Sounds like quite the story. We cannot ask you to. Oh, we. Oh, don't worry. I'm not here to collect. Gehst auf am besten. Oh, Barbatos! Even if I atoned for Hallo. these sins for the rest of my life, it would still not be enough. Du sag. Oh, give it here. Ich glaube, ich muss meine Steuerung wechseln. Die spinnt mir jetzt Ich muss meinen Controller wechseln. How could this holy lyre? Er lobt mich nicht zum Menü aus. Let Paimon see. No. Findet I don't know Lexikon how you weisst. managed to Ich hab fix keinen it, but Saft you'll mehr. never touch the lyre again. Was zum Abschalten habe ich gerade noch Saft gehabt. We really should get going. So, That trick I used to repair the holy lyre, I mean, the magic I used, isn't going to hold forever. Eben, was hast du mir erzählen? Hey, don't go! Let the wind. Oh ja. Wer so Ich der habe eine grad Kranich ein kehrt, anderes. Der zeigt jetzt dort auf die Spitzen rauf. Ja, bravo. Hallo? Ah. So, jetzt bin ich wieder draussen. Entschuldigung. Er hat mich nicht mehr zum Menü ausgeladen. Also, zum Nachschauen, wo die sind. Ja. Gehst du in Start? Nein, nicht in Start. L1 und nachher gehst du auf das Ausrufezeichen. Aber was, das sind die, die du noch solltest machen. Du willst wissen, die, die du schon gemacht hast. Ja. Ist es. Du solltest die im Buch innen finden. Ja, du hast mich jetzt gerade gesehen. Dann komm doch da runter, At du last, Mondstadt's rodent ruler in the flesh. Ah, die sieht cool aus. La Signora. Aha. Scurrying through the streets looking for Ja. Leftovers. Die ist nicht zu Mondstadt has verachten, die this a gute. god. Resident rodent beats invasive vermin. Ist eine Oh, gibt's Mafierin. ihm einen Don't you Bitch Slap, dare Mann. speak back to me, insolent bard. Absentee Archon of Mondstadt. Ich hab How da. impotent Ah. you've become. That smirk you wear looks out of Nein, nicht place. schon wieder. Did you steal it from your master's face? Du, ich lass dich ersäufen. Held your tongue. Ja, ich komm da nicht mehr weg. Oh, jetzt hat sie ihm voll den Naruto-Move gegeben, Mann. Damn. So, this is a gnosis, huh? Wouldn't be caught dead wearing Ja, this jetzt gehen ugly gerade alle thing in drauf bei mir. public. Okay. Beauty is a Ja. waste when the beholder has no taste. Und ich kann nicht einmal etwas ausrichten. Ah, die Falschen hier. Venti! Ah, fertig, We lustig. have what we came here for. Come, before our dear Favonian friends arrive. Leave nothing for them to find. Au. Nicht schlagen, der Jay. Wirklich lange Zeit später, okay. Wirklich lange Zeit später hat man ein schwarzes Bild, oder was? Also, Primary Knight, you're awake. Ja, aber ja. Oh, Ehrenritter, du bist erwacht. Venti, wie geht es ihm? Oder auf welchem Planeten sind wir? Ich schwöre. So, warte, ich habe kommentiertes Kommentar von kommentierenden Kommentieren, die kommentierende Kommentare kommentieren. Kommentiertes Kommentar von kommentierenden Kommentieren, die kommentierende Kommentare kommentieren lautet: Hey, nein, das ist absolut. Ja, Gus, was geht, absolut Brudi? das Nicht viel bei dir? Ey, nein. Ich kotze gerade. Was denn Im los? Strahl? Don't listen to his Nein, jetzt habe ich. Barbara. Jetzt habe ich den Dude. Weißt du, der kommt runter aus dem Dorf raus. Da habe ich eigentlich ziemlich weit runter gekämpft. Was macht der, sagst? Er nimmt mich zwar noch da unten, aber dann plötzlich verschwindet er gegen rauf und ist wieder da oben und ist wieder voll. Im Fall. Nein, ah. First, but strangely, my healing powers had almost no effect on him. Und dann läuft er einfach wieder ruhe. This is the first time I've encountered such a patient. But he just said it's completely normal, and then got up and left the cathedral. Okay. Already? Where'd he go? Okay. The symbol of Mondstadt's hero. That's what he said. Okay. I wanted to stop him, but Jean, I mean, Master Jean, said to let him leave. How strange. Ich glaube, Jean weiß, was dahinter steckt. Ich habe keinen Plan. That tree before. It's probably due to the connection between Windrise and the Anemo Archon. Master Jean has figured it out as well, but we can't tell. Jetzt geht er wieder rauf, das Arsch. Okay. Nein, ehrlich, nein, so schießt es mich an. Weißt du, sie verfolgen einem zwar bis runter, machen einem da unten kaputt und nachher gehen sie einfach wieder ruhe. So, aber meine lieben Zuschauer, ich würde sagen, jetzt machen wir da mal Ende für Stream Echt kein für Bock mehr. Genau so. Gut, in dem Fall, ja, danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Euer Jay. Peace! Nein, auf das habe ich jetzt gerade.